Manipur gi APUNBA SHAKTAM NGAKPADA YELHOUMEE SHINGNA LOUGADABA THOUDANG HAIBA topic ASIDA IRENGBAM CHAOREN Memorial Trust na SHINDUNA ngasi AHANBA OINA state level essay competition ama Pangthokkhre Mahairui lising ani henmana saru yakhiba essay competition adu Kwagaital Hainau Khongnem da leiba Pitambara English School amade Ratan Kumar Memorial School da category ani thokna thamlaga Pangthokhe AHANBA gi category na class 8 tagi 10 fawba oikhi aduga ani suba category na class 11 ge mathakta leiba singi oikhi competition asigi makok mathang taraba singi result mathang tha November ki tang ani leikidraba CHAOREN ge humfutaret suba mapok numita lauthokpaga loinana manamathum su yenthokani madugidamak Manipur University ge auditorium da thoram amasu pangthokadawri thoram ase pangthokpagi matangda IRENGBAM CHAOREN Memorial Trust ke president IRENGBAM Bilashinina Paumi Singh da hai ngasi pangthokliba essay competition ki topic ase leikidraba IRENGBAM CHAOREN na pamjaramba maramna masida akhanaba mityeng thambane topic ase hauzik oiriba Manipur gi fibam asiga yamna chushinaba amasu oidabanate Manipur gi APUNBA SHAKTAM NGAKPADA YELHOUMEE SHINGNA achouba thodang lofam thoi haiba wafam ase leikidraba CHAOREN na tungi mirolda achouba ithil ama piba pamlamkhe maramaduna hairiba topic asida essay competition ama pangthoktuna mahairui singi wakhalon uba fangani haibagi thajabalei masida sunnatana hagulakliba mirol Manipur gi damak kayamuk yamna khanbage amade kadai fawba kathokpa ngamgadage haibasing asisu essay competition asidage kharamakhaide khangba ngamgane competition ase pangthokpagi maru oiba pandam amana YELHOUMEE khaktana Manipur gi APUNBA SHAKTAM ngakpa ngamgani haiba wafam ase paksana sandokpa pambagine tungi yumbirel oirakadaba ngasi mahairui singda Manipur nungsibagi akanba ithil ama piba haibase ngasi oiriba Manipur gi fibam asida chauna mathau tarakle haina bilasinina makhatana phongdokhi ngasi gi akhoina khanjariba topic se Manipur gi APUNBA SHAKTAM NGAKPADA YELHOUMEE sangna laugado thodang haibase ngasi haurokliba tungi haurokliba harol singse sidaisa akhoi Manipur haiba sibu nungsiba ade khoi YELHOUMEE singna kari tawraga akhoi Manipur gi APUNBA gi SHAKTAM se khoi ngakani haibase akhoi paksana khanganba ma khoi pamjai masigo adugo loinana masigi pandam masida mayamna karamba akhoi gi warolda thambira pake habigi mogi knowledge do mogi feeling marai ba nungsiba mama le ba kaning bagi feeling do akhoina uba phangjagani ngasigi essay competition sida akhoi gi chhatra chhatri se 2000 gi mathakta lakpi hoje bhauda aduga ngasigi akhoi gi thorom asida lakpiriba participants singi na yaubidana mapung phan biriba amadi akhoi gi parents singna thawai yauna honabidona ngasigi essay competition se mapung phan bibigi damakta ngamkhai leitana mayam bu thagat pa phongdok sari